Masih lagi bekerja, Kak? Nggak ada. Jalan ini aman sekali, kendalanya karena meskipun telah dibersihkan semua perawatan yang ada di Masih lagi bekerja, Kak? Nggak ada. Oh, ada bisa. Oke, guys. Kalau ngomong-ngomong, Kak, di mana, Kak? Kak? Dah. Kau tanyo, eh? Ah, tanyo. Tanyo tak dapek lah. Hah? Tapi gampang, ado jamban siko lah. Ado jamban siko lah. Payah di situ ah, belok kiri beko. Ado WC, merek WC. Ni ngerti tak? Nah, bilang dah. Ah, itu dah. Iko karyawan lah banyak nan mecatnyo kini, nan cari karajo ang siko. Padiah kini pulsa ado karajo ang tanyoan. Bilo-bilo lah, kini masalah angang. Alah. Sia nan nalepon deh tu. Tu. Aponyo? Kadai nan tanyo ang ka den. Kini kadai den nan kosong sado, 13 nan kosong sado nyo. Kadai anu nan tak ambiak ka den. Kini kosong kadai den sado, pasal angang, tau ang pasal angang kadai ang kosong ka den. Ang cari lo urang lain tu. Kini aden nan ni lo padiah. Pasal kosong kadai abih. Bilo-bilo bilang telepon den liak. Undi urang rancak. Undi urang ku gadang kadai, den bawa pulang ni tadi mah, den bawa pulang. Hei, ini karajo nyo ado duduak ko. Eh? Eh, bos. Sia nan bos? Bos. Ang ado nan bos ini, ya? Eh, bos. Eh, bos, abang gagah, nah. Eh, kadai sia nan? Hah? Lai apo? Ini ka tingga kadai. Udah, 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 kadai. Ndak apo. Baliak di kadai, baliak. Baliak lah kadai, baliak lah kadai. Ka tingga toko ko, nak urang nak ado toko ka tingga. Eh, bos, bos. Eh. Paniang aja. Ma deh? Awak baru tibo di kampuang nah. Tu? Ini lah PSBB dah. Ah. Kajo tu lah. Tu, ka manga deh, Kak? Awak ka bini nyo ada. Dia ada uji dah. Eh, kok payah bunyi, Kak? Tu kan manga adok tadi, Kak? Tahu lah. Awak kajo penting sampai makan tadi. Kajo lah, eh. Nah, nah, ka toko lah, ko. Toko, nah, nah, lah. Serius lah, dah? Serius. Lah, makasih banyak, dah. Iyo lah. Lah, ka toko. Dah. Ado urang cari karyawan siko dah. Cari karyawan yo, cik, leh. Lah, ko mano awak, ko karyawan ni? Oh, kawan ado tang di kampuang ado cari karyawan. Weh, cari karyawan. Ah. Sabulan lai baa nyo, eh? Sabulan lai, ba. Sabulan lai, awak ka bini nyo dah. Ai, ka bini lah samo, ah. Kini awak lagi pali ni. Cubo tiap kali dah. Sabulan lai lah, kamari baliak. Sabulan lai. Iko dia ambiak cewek di gang dah. Ambiak cewek dia dah, awak ambiak. Dah, ah, dah. Ah, iyolah. Awak tunggu, ah. Oh, mandi, mandi. Jangan marah dia, anggo. Aku ka sumbayang lo, Bang. Awak dari situ tadi, Bos, ah. Situ kecang lah jangan marah dia, anggo. Lah, iko, ah. Lah jam 3 lewat, iyo, lah talek tu sumbayang den, yang. Ado kawan tadi ni, Bang. Ado kawan tadi nelpon, nan cik karajo, cek. Sabri dah. Oh, di ma? Awak dari Padang. Oh, tibo nah baru? Ah, sabulan siko dah. Oh. Masih kajo ni. Oh, kajo. Ado je siko dah. Mau di keadaan pasar, di ko jadi lah pasar, ha. Bisa main bola siko, ha. Mending beko sajo, kan biso gaji-gaji full kan. Awak kini capek makan lah kan. Iyo, dek, kan, nah, mau di ko pajawan ni, awak. Dek lah, ko pacayoan tu, ko genyo aja, malewa-lewa mah di tu nya. Ah, lai kan tu lah. Bala caro ka pacayo, kalau bisa. Yo, jangan kecek-kecek. Lah inyo bos dia. Anggota dah tu cuma lah pacayo dah genyo kan tu. Aku kebetulan lo tibo lo uda wah. Berarti kan uda wah, mungkin ado lo lowong kajo uda kan. Sia, nak kajo sia? Awak ado Sabri tu. Dari ma? Awak dari Padang, buah suang. Oh, buah suang. Oh, tujuan siko cari kajo. Tujuan siko nak cari kajo, udah cari pitih wak kami. Nah, kalau cari kajo, cak rumah lah, banyak kajo. Pitih dah ado, pitih kan taserak. Iyo, sabananyo tu dah pitih kini mah. Kalau lai kajo, lai pitih nak. Ah, bakarajo dulu, baru tu. Ah, yo, pitih utang dulu, lah. Ah, jadi baa dah lai nak. Kini payah. Kok PSBB lo baliak? Apo malah dah. Dah tinggal se malapeh di Jalan Palu suak. Basuah pinggan awak pandai? Iyo, ndak pakai pinggan, awak pakai kotak tu lah. Bisa babasuah nak? Iyo, basuah. Bisa. Oh, bisa. Mancia pi panjang ayam awak pandai lah. Indak, ayam tu lah potong-potong. Lah potong-potong. Ini yang nampak kotak ni siap dicuci tu ah. Ah, beko dilap. Ndeh. Tak ado dah, pokoknyo di mana butuh aja. Ah, bara nomor? Ah, beko telepon ni beko deh. 08. Ah. Ah, gua cada lupo lah nomor dah. 52. Ah. Ah, 64. 64. Nomor kurang, Sal, lupo ya. Ah, 00 10 kali. 00 10 kali. Ya, pas 12 nak. Labiah? Labiah, 10 kali labiah, 0524, 8. Ah, kurang berarti dah. Ah, beko telepon ke dia. Makasih banyak dah. Ma kampuang dah, dah? Di Palembayan. Lumayan ni, mah. Di Simpang Tajun, belok ka kanan. Eh, ka kida. Oh, iyo, iyo, rumah yang hijau ni ya? Indak lah, tuka je. Apo nah? Oren. Eh, kuniang, kuniang. Pintu konsen ya? Iyo, konsen. Makasih dah. Oke, tukar.